Botani molweni lotshani idumela ngisanibonani thobela ezidwesha zikanonkuwe zihlala nam ndihlale nawe ungashinxi ungandishiyi nangomnye umzuzu. Bethunana ndibuyile. Ndiza nomba endicinga uba I have touched on many times before. I started this journey yokushumayela inkolo yakwaNtu I think it was the year of COVID, 2020. 2020. That's when I started. First on my YouTube channel. So I touched on one of my very, very first videos. If you can go back to my YouTube channel, uzawufumana ividiyo zininzi mana inyanga ndithetha ngomnguni nomndawo. Le nto ke apha e-Eastern Cape kuthiwa lithongo elibomvu. Ndiqhubekekile ke ndithetha nakuTikTok, I think ikhona recent ividiyo mhlawumbi late last year kuTikTok nakuFacebook. So ayonto intsha kudala ndithetha, but ndimane ndivuseleleka. Uyayiva, it's a very thorny subject kubantu abaninzi, kumagqirha amaninzi. Masiqale kule ndawo ndicapkela kwale nto yokwahlula kuthiwe kukho ithongo elibomvu nethongo elimhlophe. Uyabona, once uqale mna uziklasifye ngolo hlobo, kum andisafuni nokumamela noba ubuzawuthini. The minute usithi kum ithongo elibomvu uthi ithongo elimhlophe, oh hayi ke senditsho uba ndizawumamela ke ba ndilapha phambi kwakho, but wow. Ndiphinde ndithi ulwazi oluncinci bethunana luyingozi. Jonga, it puzzled me nam mhla ndihleli nabantakwethu. Yandiba ndithi ndisekhaya ndinguNomvuma Kufa ngela xesha. Uyeva, xa ndithi ndinguNomvuma Kufa ithetha ukuthi ndinesiphuthumo ndilalela inkundla yasekhaya, ndayolala emzini omkhulu ndaze ndawisela ibhokhwe yokuvuma ukufa kwasekhaya. Ndicinga uba ndiza kakuhle, uyaqonda. Phayi, boom, hayibo, nako ingathi ndiyaphambana, kukho umntu othethayo apha kum. Uyayiva ke, sizihlelele bethunana. Akho nto ibitheni, ndaqala ngentsini ndahleka intsini engapheliyo. They thought I'm joking. Now I'm like, hayibo, kwenzeka ntoni? I couldn't stop. I couldn't control lips or even the voice coming out. Next thing, I was sitting on my bed. Next thing, ndizibona sendihleli phantsi, ndishiqiza phantsi ngempundu. Phayi, sendihleli ngilele ngomqolo. Phayi, sendilikhabile icango lakwaRonda. Ndandisalala kwaRonda that time, indlu enkulu yalapha ekhaya. Ndalikhaba icango langezantsi, lazintsasa, lazipisi, ndilele ngomqolo. Uyayiva ke ngoku, a whole me. Uyayiva, senditsho uba ndingumntu omkhulu, ndingumntu omdala, andingomntana. At that time, I think I'm over 35 at least. Uyayiva, but kwenzeka ke. But ke ngoku yabe ingeyonto entsha thina apha ekhaya. We had witnessed this before, like something similar. Sasiyibona kumakazi wam, usister kamama wam. Mna ke ndikhula ndimbona xa evukelwa ngabantu abadala. Laa nto nithi ke nake uphakanyelwe lidlozi. Uyayiva, besiyazi into yoba kwenziwa ntoni. Wade ke nake wawela wayothwasela ngapha eBushbuck Ridge. Yeva ke ngoku, wabuya ke esisangoma. So umama wam uthe xa eyobizwa kusenzeka lo mhlola in the eyes of my brothers, wama phezu kwam wathi, oh bawo, iyawa ngulo mndawo. Uyayiva ke ngoku, ndabe ke ngoku ndithatha amanyathelo ndahamba ke ndaphelela eGoli. Niyandiphazamisa, ndaphelela eGoli ndiyolantuka, ndiyozama ulungisa, ngoba kaloku akho nto yayindoyikisa njengokuthi hayibo espeyisini nje lo tamkhulu okanye makhulu vesikathi gqi. Uyayiva, ndicingela, I was working that time like full-time employed
And Qonba wethu, I'm a person that chairs important meetings. You understand? Sometimes I'm chairing a meeting with a whole MEC, of the province, of whatever department. So it bothered me. Hence, I decided, you know what? Uyayiva ke ngoku so ndizama ukunika i-background into yoba ayiyo topic ndiyintshatshelayo lena, because abanye benu bacinga uba sithetha ngezi zinto because we want numbers, we want views. No, not at all. Mna, I've been on this journey of talking kwezi social media platforms since 2011. Go on the web, check Girl from Alice. First, kungekadumi Facebook no TikTok abakabikho ngelaa xesha nolantuka itsho ezi zinto zonke izinto YouTube okanye babakhona mna ndibazi, uyayiva. So I started a blog. Then I called the blog Girl from Alice. I was writing. Ndaqala ngobhala. I was sharing my journey. Uyayiva, ndiselithwasana ngoko. Unfortunately, yavalwa iblog yam because I failed to update with important information I was supposed to. Ndathi xa ndisiya kwiblog ndafika ndimisishile deadline, so I was never able to access the blog again. But all I'm trying to say is, kwakukudala abanye bethu, the whole point for me was to share as experiences, le nto intsha kum, le journey intsha ingaqhelekanga. And there was no point of reference then. Kwangekho ne-information ngelaa xesha. It was taboo even to talk about these things. So kwangekho mntu unommamela. You understand? Ngoku kune-videos like thousands, millions of videos ezithetha ngobugqirha ngobungoma. Kwangekho nix ngelaa xesha. So I felt I needed to share. So ayonto intsha ukusherisha. Lithi ke ngoku elam. Mamela apha. Mna ndizawuthetha ke ngobuXhosa kuba ndingumXhosa, uyayiva. NdingumXhosa okhulele phakathi kwamazulu. Ndikhulele KZN mna. Emlazi. I left the Eastern Cape ndina 7 years. Ndihleli eKZN until the age of 17, till matric ke ukutsho, uyayiva. So ndihleli nazo zonke iintlobo ndingatsho zamazulu onozicinga uba ziintlobo ngeentlobo, uyayiva. Ndikhulele eMlazi. Primary school was Thokoziso Primary School, i-lower primary. Higher primary was Sekelani. Higher primary. I-high school was Sacred Heart at Oxford in Verulam. So I met kids from all over, you know, from all walks of life. Pietermaritzburg, Nongoma, Mtubatuba. You understand? I am Kandi City. I have access. And these are people that have become my friends that I sometimes visit emakubo xa kunamasiko enziwayo. So ezinye izinto I've been blessed to have seen ngemehlo lam. Uyayiva ke ngoku? I later went on to work in Johannesburg. You understand? I worked in Joburg, I think, for 12 years. From the year 2000, it's 11. From the year 2000 until 2011. I met all sorts of people, Venda, Tsonga, Pedi. I even worked in Limpopo at some point in Polokwane. So I am blessed to have witnessed different cultures. You understand? Witnessed different customs and traditions. Abazintshatsheli izinto njengathi maXhosa. Thina maXhosa into sithi sawuyazi sifuna ubalasela ibe ngathi sithi ibe ngathi yeyethu sogqithe nabantu bayo. Yo, ayisana. Because umXhosa akafuna uyikholelwa nangoku into yoba umnguni is a foreign tongo. Ayinothongo lasekhaya. Ithongo lekhaya nali intsimbi emhlophe. Thongo lakokwini. Your next of kin. Uyayiva ke umnguni is a foreign tongue. Ndizawuthi foreign but unalo ibango egazini lakho because ngumnombo. Suze bese kulandwa ncakasane umnombo.
ufumanisa into yoba xa unowulandela ihistory kaNguni uvelaphi uNguni. uNguni xa kubaliswa ke zii-historians kuthiwa usuke ngentla, you understand, if uyajonga wena East Africa, you understand, even possibly West Africa, you understand, Lake Tanganyika, which is today what, Tanzania. Mna owam umndawo igama lakhe nguNjongwe Mbirimbiri. Xa ndibajonga Mbirimbiri they are mainly in Zimbabwe and Zambia. Njongwe Mbirimbiri ligama eladabukayo mangangishayelwa umndawo. Mangishayelwa uMnguni kwaphuma uKholekile insizwa kaBhovula, my very own grandfather, utata ozala utamkhulu ozala utata. Uyayiva? Akhange ndingugogo Kholekile, but you never hear me, you understand, because wow, andiliphili elathongo, ndithetha inyaniso kuKrestu, andiliphili, ndilithwasile ukuba lindinyange, uyandiva ke ngoku, but andiliphili for into yoba ndifuna ukulinyanga okanye ndifuna unyanga omnye umntu. Uyayiva? I can help abahlekazi bam, ndiyakwazi ukubanceda from time to time, you understand, ukuthomalalisa umoya. But umhlekazi ndiyane ndimcebise into yoba athini, aphume azifunele ugobela. And it's a working formula for me. Umhlekazi wami wokuqala endamnyangayo esiXhoseni wadabukelwa ngumndawo naye uMnguni nomndawo. Wahamba wazifunela enguNomvuma Kufa, uphume njengamba ndayonyangwa ndinguNomvuma Kufa, naye uphume enguNomvuma Kufa, akaphumanga ephehlweni, umile ephehlweni wakhe wayohoya into zakhe zomnguni. Akhange silwe, khange sixabane. You understand? I was her pillar of strength. Even then, she relied on me a lot, even then, for support. Uyayiva ke ngoku? Ibile ugoduswe eMngunini before ndimgoduse mna esiXhoseni. She's a successful sangoma today. Uligqirha, uyanyanga. Xa ndisithi it's a working formula, we should not claim ingathi into siyayikwazi. Mna ndiwuphila uMnguni because ndindedwa apha eGilton, eAlice. It does not look like something engakwazi uphila apha. You understand? Because kaloku phalazisa abantu amagazi, ubelekisa abantu iibhokhwe. You understand ke kumaXhosa bejongile, it's like wenza ntoni ngoku nithi uphilile kakuhle lo mntu akamazizi. Uyayiva ke ngoku? Ndizama ukuthi masiyeke lento yothatha into yaseRhawutini, because ukuphangela kwakho eRhawutini akuthi ngoku buya nezinto zaseRhawutini ufuna usinyanzelisa zona apha ekhaya. Inkani sifuna sibe nomsamo ngoku into entsha, because kukho le nyanga uhamba kuye eRhawutini ethi umsamo wakini ungcolile. Yeva, ufune ngoku sixhele ibhokhwe kwaRonta endlini enkulu. Zange saxhela bhokhwe endlini thina. Sinobuhlanti, sinomthonyama, sinexhanti. Nyanga leyo yakho oconsulta kuyo engayaziyo loo nto leyo. Uyayiva? Sanukuthi na uthwasa uMnguni phaa banixokise bathi ungumXhosa kaloku. Jonga, amaXhosa ngamaNguni, because amaNguni ngamaXhosa, ngamaZulu, ngamaNdebele, zavere ngamaShwazi. Uyayiva ke ngoku? So xa uthwase uMnguni asikho need yoxhasa isiXhosa, so uthwasile ugqibile nawe uyithathe loo nto leyo. Like xa uthwasa uMnguni kaloku uthwasela kwaGobela, yonke into yakho yenzelwa kwaGobela. Kokwenu thini ngela kokwenu ithongo? Your next of kin. Uthi wawuzibona into yoba you wasted your time, because mna feel imfitshi into yokuthwasa ngapha eRhawutini nabazali bakho bengayazi ngelinye ixesha loo nto leyo. Ubuye ufuna uzonyanga nathi apha e-Eastern Cape. Xa sisezintlombeni ufune sikufake edresini, sakufaka emveni kwabani okanye phambi kwabani? Andithi umntu othwase uMnguni akaze entlombeni, but we have a way yotrithana njengami into yoba xa ndize emgidini wezangoma, uyayiva, if bendingawuthwasi bendingathwasanga, you understand, benzawubonelelwa into yoba ndi-accommodatethwa kanjani, but sukuza sowulindele into yokuba nawe unechoba.
akufanana yiwisile neTopia ne-Presbyterian Church of Africa yayiva sikhonza uThixo sonke kodwa zimvaba azifani nalapha ebugqirheni kunjalo ligqirha sisangoma yayiva akufani ukwenza ithi xa uthwase umnguni buya uzothwasa isiXhosa ulungiselelo esiXhoseni much like xa uthwase isiXhosa uvukelwa ngumnguni kufuneka uyomlungiselelwa umnguni wakho like akho shortcut guysini masamkeleni ijampile guys sanuzenza amagqirha ningengawo amagqirha esiXhosa because sikubhaqa lula jonga angayimameli